menikmati hidup, dan mensyukuri hidup. Araq telu, bukan mbe yaq repot, ndeq muah suruq mikir. Ndeq muah suruq mikir, Ina. Ite ni kurus isiq mikir. Ndeq mah bau sugih siq mah mikir. Begitu dia melihat baoknya sudah putih satu, langsung menangis. Ini mut tidak, ini sila. Semarang mut bau, ye rambok doang. Ai, lamun bulu bawaq jari naraq rambok. Ndeq naraq pajeri, salaq niki silaq. Ye bereng doang niki silaq, nggih. Jadilah jati diri kita sendiri, tidak membandingkan diri dengan orang lain. Inilah aku, ni aku ni. Ina amaq semeton jari, silaq pade lumbar ngaji. Ingat, kubur sudah menanti. Dia beli kosmetik yang harganya sampai 700, 800. Memaksa kudrat iradat Allah, begitu dia pakai, melepuh, Bapak Ibu. Dijalani, nah. Ya, kita tua, kita jalani, kita mbintan dengan toaq. Kita jalani, kita orang jelek. Ya, jalani, kita orang jelek. Ndeq mele tampil melebihi orang-orang cantik. Sakit, Mina. Berfirman di dalam Al-Quran, "Ana fi zanni abdi bi." Aku no menurut ape saq angen ate. Lamun mele rapet, yaq rapet. Lamun mele jaoq, yaq jaoq. Bedoet montor ceketer, nikmati. Bedoet montor beleqan, nikmati, Bapak Ibu. Kance dendeq girang bandingan due karat kance dengan lain. Enggak, sai kangen juk aku, itu suara Allah, Bapak Ibu. Maka wajib yaq kangen, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, wa syukurillah ala nikmatillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, wa la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Yang dewek hormati, muliakan, mukarramun, dane-dane ustaz, tokoh agama, tokoh masyarakat, Bapak Ibu pejuang sorga yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Kita datang ngaji agar kita diberikan sorganya Allah, kebahagiaan Allah, ketenangan di dalam hati kita, Bapak Ibu. Karena ibadah yang sebenarnya ada di dalam hati. Kebahagiaan yang sebenarnya ada di dalam hati. Dan tidak ada yang tahu penampilan zahir ini mampukah mengantar kita kepada Allah. Wallahu alam. Saya tadi diberikan pelajaran indah sama Allah. Ke-11 jam sama kadu, Ibu. Ternyata baru sadar, ye mati. Ye mati, Bapak Jeri. Yang pok terlambat, dah, taziah. Muk paran jaq 4.30, muk paran jaq jam 4. Tahu-tahu jam 4.30 ke sini. Nah, inilah kita kadang-kadang. Zohir kita baik, batin kita belum baik. Makanya jangan melihat orang dari penampilannya. Tetapi yang kita perbaiki dalam ibadah itu hati. Ngaji, perbaiki hati. Salat, perbaiki hati. Zikir, perbaiki hati. Istighfar, perbaiki hati. Segala-galanya adalah hati. Agar kita tidak tertipu. Jam 11 laguq ye mati. Bapak Ibu niki sila. Penampilan kita rajin, kita ngaji, ternyata hati kita kosong. Wa afidatuhum hawa. Hatimu kosong, tak pernah ingat kepadaku di dalam beribadah kepadaku. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk mempertahankan Ramadan, ada beberapa amalan yang diajarkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya mengambilnya Mudah-mudahan pengajian yang sangat singkat ini kadit saq taon diriq atin teni wah solah atau ndeq. Dendeq saq luar doang mut peririq, ternyata di dalamnya bobrok, tidak mampu dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Allah menjelaskan di dalam Al-Quran, "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim." Saq mut gaweq lalu ngaji, saq mut gaweq sembahyang, kadang-kadang edaq kene, lamun yaq ndeq milu atit milu selamet. Lamun ndeqman perbaiki ati. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, cara memperbaiki di hati itu, Allah berfirman, "Inni lagaffarun liman taba wa amana wa amila sholihan." Sai-sai mele sejahtera hatinya dalam pengampunan Allah. Kan kalau kita sudah diampuni Allah, aman luar, aman dalam. Saq pertame adalah taba, dendeq lupaq tobat. Pertame juluq, pelungguh mau ngaji, tobat dulu. Pelungguh mau solat, tobat dulu. Pelungguh mau mengerjakan ibadah, tobat juluq. Karena lueq dengan ngaji, maksiat jalan terus. Lueq dengan sembahyang, bedayaq jalan terus. Lueq dengan ibadah, kadang-kadang dia tidak berhenti berbuat maksiat. Ibadah dia kerjakan, tetapi dia tidak bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seorang, beberapa dalam kitab ini ulama mengatakan bahwa al-ajillatu minasyaiton, bahwa tergesa-gesa itu perbuatan setan. Nah, baraq unin dengan, ini saq tewade siq jamaah nyunjut tendoang tie jaq unin di sini. Nyerepek niki perbuatan setan. Sehingga tesuruq selu-selu, Bapak Ibu, dendeq saq nyerepek lalo. Lampaq ngaji, dendeq nyerepek lalo. Lampaq berjamaah, dendeq nyerepek lalo. Inget-inget, Bapak Ibu, dendeq berjamaah, dendeq saq nyerepek lalo. Bahkan pelungguh selo jalan-jalan. Kecuali pelungguh de senamian. Misalkan kita sudah niat berjamaah, kita bisa mengejarnya, ya sudah, selo saja. Dendeq bae sampai pelai berjamaah, bengas-engas, baraq base Nurdin Salim bae niki, ndeq kene inni wajjahtu, inni jadahtu niki silaq. Silelah lalo kadang-kadang niki silaq. Makanya selo saja, selo saja. Tergesa-gesa itu adalah perbuatan setan. Sehingga basen ulama, lakinil ajillatu sunnatum fi khamsati mawadi. Tergesa-gesa yang disunatkan itu pada lime taoq. Aruan taq gaweq saq lime ni, nina. Ibu, meme, mamiq, basen tiang leq pelungguh de senamian. Yang pertama, basen ulama, fi dafnil mayyit. Ndeq kanggo selo-selo lalo tukaq mayit. Harus jelap-jelap. Andena bau non mate, no tukaqan lamun bau. Ni malah sampai 24 jam ditunggu. Kenyeke jari imam, ndeq tao bace Petihe siq abu niki silaq. Ya Allah, Allahu Akbar. Oh, niki silaq. Ya Allah, baraq niki. Karena apa, Bapak Ibu? Dia harus segera untuk berjumpa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya kembe adeq. Ya kembe adeq. Timaq adeq pun beliau sudah jadi bangke. Laguq saran ite be, barehan tetukaq, barehan tetukaq, maka ketika jelap tetukaq itu adalah sunat, Bapak Ibu. Teicanin pahala siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kalau orang meninggal dunia, ya sudah, doakan saja. Cukup dengan doa, sehingga Rasulullah mengajarkan, "Fal tasbir wal tahtasib," hanya sabar dan ikhlas. Apa? Timaq ngamuk, wah mati. Timaq ndeq ikhlas, ikhlas, ndeq bau tulak niki silaq. Ane berangkatan dengan doa saja, Bapak Ibu. Yang kedua, wa fi tuzawwijil banat. Kawinan, aruan taq kawin anak. Ni, wali dengan nine. Dendeq bae tahan-tahan wali anak. Gara-gara, mohon maaf, pisuke melen lueq. Ite lelah jari kadus. Apalagi lamun lalo bait wali, Ustaz Fajri, mu bedait kance dengan nine, siq saq aran dengan nine, ni toq kadus mutu andangan ngeraos. Pire meleq, em? Lamun ndeq araq 50 juta jaq dendeq pun niki sina. Tuh andangan niki sina. Ara meleq lesek niki sina. Subhanallah. Nah, aruan. Aneh laguq, lamun merariq niki jaq pas-pasan dengan keadaan kita. Metaun diriq meni, ajianan semenu. Dait ndeq jual beli merariq niki, bangga, syukur, anak bedoe jodoh. Anu lueq dengan enges di niniq merariq. Anu lueq dengan ganteng di niniq merariq niki sina. Sehingga lamun araq jodoh jah, aruan taq kawin, lamun wah araq 50 juta. Salah ni. Salah ni. Nyalaq niki silaq. Menun juluq inaq niki silaq. Nah, aruan, aruan. Jangan ditunda. Jangan ditunda aruan, aruan. Karena itu termasuk sunnah. Makanya kadang-kadang dengan demen ngeraos kene, kawin bejulu sunah Nabi. Ngene niki sina. Ape nin kene? Oh, sunah laguq kepeng dinaraq oleh nyalaq niki silaq nggih. Nah, niki yang kedua. Yang ketiga, base Nabi, fi adaid duyun, saur utang. Lamun wah araq kepeng. Lamun ndeq araq, ape siq taq nyaur? Ape siq tiaq nyaur? Lamun araq. Ingat-ingat, kalau ada, Bapak Ibu. Tetapi usahakan untuk disaur. Tiang juga banyak utang. Nanti pelungguh mungkin dengar cerita, "Ie lueq utang salah mengaji." Benar, saya banyak utang karena saya pernah bangkrut dalam perusahaan sampai miliaran, Bapak Ibu. Tetapi ndeqman araq siq tiaq nyaur. Ape yaq tuni? Dulu pernah tiang ndak berani pakai motor, kegaye lueq utang pakai motor. Ya biarkan yang hidup berhutang-berhutang, kita pakai motor, pakai motor. Kadang-kadang siq lueq laloq beban, din bani kelor basu. Kadang-kadang niki sih. Ya sudahlah, siapa tahu nanti diberikan. Tetapi tetap kita punya niat untuk membayar hutang kita, Bapak Ibu. Dendeq bae kene ndeq kabayah utang. Jelas, Ibu? Lamun araq aruan. Yang keempat, basen ulama, fit taubati ba'dal maksiat. Nah, niki saq penting. Aruan tobat lamun wah gawe maksiat. Jangan ditunda, Ibu. Bareh julu. Tesebut aran musawwifun, menunda-nunda tobat kepada Allah. Ie paling dengan celake saq aran tesebut musawwifun, menunda tobatnya. Bareh julu, bareh julu, bareh julu, bareh julu, nanti datang yang disebut dengan pelungguh de senamian kematian. Ie teriaq nyesel. Sehingga Bapak Ibu, ini tumben saya keluarkan hadis ini karena tiang juga mutalaah, tumben tiang baca niki silaq. "Man lam yastaghfirullah fi kulli yaumin marratain faqad zalama nafsah." Sai-sai ndin girang istighfar sejelo minimal due kali, inaq. Minimal due kali. Faqad zalama nafsah, ie zalimi diri mesaqan. Berarti minimal due kali sejelo. Minimal. Nah, tuan. Laguq saq minimal laloq jaq mane-mane lime kali sejelo, subuh, zohor, asar, magrib. Minimal due. Laguq lamun bau jaq lime kali. Lime kali 15, 75. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Astagfirullah Rabbal Allah, Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Amin ya rabbal alamin. Araq cerite, Ibu, orang Bani Israel, umurnya 60 taun. Inget, Ibu, taut mulai gawe ibadah umur 15 taun dimit wah baliq. Inget-inget. Ndeq berumur 60, berarti 60 kurangi 15. Araq 45, ya nggih, 45 jarine. Ketika saya berumur 50 tahun, berarti baru 35 tahun. Laguq mun rekeng diriq siq pemuda ini, Bapak Ibu, 20 taun nen gawe maksiat, 20 taun nen gawe ibadah. Inget-inget niki silaq. Demen bekesene, demen bekesene. Manuq niki Bani Israel niki mun serminan baoqn wah puteq araq sengkin. Masya Allah. Coba bayangkan, langsung dia menangis, Bapak Ibu. Begitu dia melihat baoknya sudah putih satu, langsung menangis. Apa katanya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala? Fahazina lizalik. Yoni leq dalam kitab niki, maka dia menangis. Tiang pelinggih de senamian, timam serminan, rambo kemuah menangis? Ndeq. Malah demen serminan, langsung jok Semparu beli semir. Nangis inaq. Nih, mamiq-mamiq, mohon maaf, miq tuan, mamiq tiang. Pelungguh betango, serminan baoqem, sekeq doang ramboq, aruan taq nangis. Mohon maaf, enite kadang-kadang, ini mut tidak, ini silaq. Semarang mut bau, ye ramboq doang. Bulun irung, ramboq. Bulun kelelek, ramboq. Aneh, selapuq wah ramboq keninjak niki silaq. Mulai kita menangis. Mulai, lamun bulu bawaq jadi naraq ramboq niki silaq. Ndeq naraq pajeri, salaq niki silaq. Ye bereng doang niki silaq, nggih. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga dia menangis. Apa katanya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, pemuda niki, Bapak Ibu? Katanya dia, "Ilahi, at'ataka isrina sanatan, summa asaitaka isrina sanatan." Gaweq maksiat 20 taun. Gaweq kebaikan 20 taun. Ie mun inget inaq. Mun inget kebaikannya, dia inget kejelekannya. Kadang-kadang ite enggaq mut inget santat ngaji juk Semparu setiap jelo Selasa. Ndeq muah inget santat wah lalo jalan-jalan uiq. Ndeq muah santat inget wah lalo juk Batu Layar. Enggaq sama rekeng lalo. Bilang jeluk lalo ngaji, bilang jeluk lalo ngaji. Tapi dosa tak pernah kita ingat. Makanya mangkin kenyeket saq wah toaq niki due mauq ilmu. Inget kebaikan, inget kejelekan. Lueqan taq buat solah atau lueqan taq buat lengeq. Enggaq base mangkin. Coba tetep begitu inaq. Tetu nuni nanak. Wah semeni taun umur. Lueqan saq solah atau lueqan saq lengeq. Malik serminan ramboqen. Wah ramboq sere berombo. Lueqan saq solah, lueqan saq lengeq. Malik serminan apa-apa. Wah ramboq, lueqan saq solah, lueqan saq lengeq. Enggaq nyaq base inaq. Enggaq wah jari itungan mangkin. Ini ilmu tertinggi yang boleh kita dapati di dalam hati kita, yang jadi barometer kita tua atau tidak. Mari kita saksikan. Kita ini bulu rambut putih kita, berarti kita makin tua, Bapak Ibu. Enggaq nuah. Karena mangkin kadang-kadang banyak orang dininiq kempes, tetep penenges muda, tetapi rambut tidak bisa dibohongi, Bapak Ibu. Keputihan tidak bisa dibohongi, walaupun mungkin rambut kita tidak ramboq ataupun tidak putih, tapi ada saja yang diberikan peringatan oleh Allah untuk diberikan keputih atau ramboq itu sendiri, Bapak Ibu. Sehingga Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, apa katanya? "Fa inni raja'tu ilaika." Apakah kalau aku kembali kepadamu, ya Allah, anu kabbilani, yaq terimaq katon? Saq meni laloq entak maksiat 20 taun, amal 20 taun. Andeq yaq tobat mangkin, ya Allah, em terimaq katon ndeq? Sehingga ada suara yang terdengar, Bapak Ibu. Makanya kita harus selalu ingin bertobat, ingin berbuat baik, dendeq bae petelah-telah keinginan ibu. Meleq lalu ngaji, meleq lalu berjamaah, meleq lalu sembahyang. Jangan pernah berhenti, karena yang dinilai oleh Allah adalah suara hati ibu-ibu. Suara hati bapak-bapak. Ingat-ingat, suara hati ini sangat menentukan ibadah kita dan kedekatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga Allah berfirman di dalam Al-Quran, "Ana fi zanni abdi bi." Aku no menurut ape saq angen ate. Lamun mele rapet, yaq rapet. Lamun mele jaoq, yaq jaoq. Lamun mele bahagie, yaq kebem bahagie. Lamun mele seneng, yaq kebem seneng. Sehingga inilah keinginan hati ibu adalah penentu kedekatan kita dan kebahagiaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga ada jawaban Bapak Ibu, apa katanya? "Ahbabtana fa ahbabnaka." Sai-sai kangen juk aku, itu suara Allah, Bapak Ibu. Maka wajib yaq kangen, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun kangen juk aku, wajib yaq kangen. Lamun perangen aku, wajib yaq perangen, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun mele rapet juk aku, wajib yaq terimaq. Lamun mele tobat juk aku, wajib yaq terimaq tobat, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga yang pertama kita lakukan adalah jangan lupa bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak Ibu. Terus bertobat, terus bertobat, terus bertobat. Sehingga Rasulullah bersabda, "Tubu ilallah qabla an tamut." Tebareng-bareng tobat juk Neneq, sendeq teman mati. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana zambana ya wasi'al karami. Inaq amaq semeton jari, silaq tobat sebelum mati. Ingat, kubur sudah menanti kita semua, pasti akan mati. Ingat, kubur sudah menanti kita semua, pasti akan mati. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana zambana ya wasi'al karami. Inaq amaq semeton jari, silaq pade lumbar ngaji. Ingat, kubur sudah menanti kita semua, pasti akan mati. Ingat, kubur sudah menanti kita semua, pasti akan mati. Ya Allah, kami sadar kami semua akan mati, sehingga kami selalu bertobat kepada-Mu, ya Allah. Yang kedua, wa amina, beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meyakini, pertama, kita datang dari Allah dan apapun yang terjadi, semua dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga hidup ini bukan kita yang ngatur. Ada yang ngatur, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tugas tiang pelinggih senamian, seperti subuh kemarin tiang sampaikan, hanya menjalani hidup, menikmati hidup, dan mensyukuri hidup. Araq telu, bukan mbe yaq repot, ndeq muah suruq mikir. Ndeq muah suruq mikir, inaq. Ite ni kurus isiq mikir. Ndeq mah bau sugih siq mah mikir. Ndeq mah bau sehat siq mah mikir. Ndeq mah bau enges siq mah mikir. Ndeq mah bau mokoh siq mah mikir. Hidup ini ada tiga. Yang pertama, dijalani. Ape ruen? Terus, yah, wah, ye ruen leq Neneq. Am kambe paksa diriqin. Lamun wah mokoh, ya wah mokoh, wah ye ruen mokoh. Maraq tama paksa diriqin. Wah ye ruen kurus, kurus. Wah ye bereng, bereng wah. Anden ye ruen muat, iye wah. Dendeq paksa diriq lalu skin cream ape aranne? Ape aranne? Oh, skincare niki silaq. Skincare. Ada saya punya kawan, Bapak Ibu. Saya, karena saya kan pekerja, mohon maaf, saya pekerja, karyawan adalah, kita punya karyawan. Dia cantik, ingin lebih cantik lagi. Dia beli kosmetik yang harganya sampai 700, 800. Memaksa kudrat iradat Allah, begitu dia pakai, melepuh, Bapak Ibu. Pereng jari dia silaq. Ane silaq mbe-mbe wah, ane niki silaq mbe-mbe wah. Dendeq saq memaksa, dijalan. Bareng-bareng dijalan. Dijalani, nah. Ya, kita tua, kita jalani, kita mbintan dengan toa. Kita jalani, kita gemuk, berembintan dengan gemuk. Kita jalani, kita orang jelek. Ya, jalani, kita orang jelek. Dendeq mele tampil melebihi orang-orang cantik. Sakit, minaq. Sakit. Menutan dengan enges mele minuntan. Ndeq nini. Ndeq nini. Kadu hok tinggi, milu hok tinggi, mentangon diriq ndeq. Air dimin lampaq teriq, cekok jari niki silaq. Sudah dijalani. Baru yang kedua, dinikmati. Apapun ruen, alhamdulillah. Dinikmati, nah. Kalau kita nikmati apa yang diberikan oleh Allah, baru yang ketiga, kita syukuri. Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya ampun, rukun iman saq keenem meni, iye langan dengan teriq, inaq. Rukun iman saq keenem meni, iye girang dengan tame nerake. Rukun iman saq keenem adalah untung rugi, untung baik dateng leq Neneq. Baik it mokoh, baik it kurus dateng leq Neneq. Baik it jeleng, baik it sugih dateng leq Neneq. Iye iman, inaq, iman. Sehingga ndeq naraq entat yaq ngerumun, ngeramen, nie doang leqin. Sehingga tetoloq leq rukun iman saq keenem, kadit saq yakin bahwa ite ni adalah bahru, tetatur isiq Neneq. Ndeq tuah tesuruq mikir, inaq. Pokok saq jalani, nikmati. Dinikmati, nah. Bedoet montor ceketer, nikmati. Bedoet montor beleqan, nikmati, Bapak Ibu. Kance dendeq girang bandingan due karat kance dengan lain. Enggak-enggak, nina. Baru yang ketiga, kita bersyukur kepada Allah. Syukur mokoh. Sangan deka kurus jaq, ndeq melaq mangan. Araq doang niki silaq. Syukur jari dengan baraq meni sang andika baraq nie sang berembeh nenteq base niki. Kalau kita sudah seperti itu, jadilah jati diri kita sendiri, tidak membandingkan diri dengan orang lain. Inilah aku, ni aku ni, nie jaq nie, aku jaq aku. Jelas inaq ni? Meme, nie jaq nie, aku jaq aku. Tenang, lamun dah irup meno inaq. Ya, lalu baik ni dengan lain, belum tentu dia mau. Nah, inilah milikku, inilah hakku, inilah kenikmatan yang diberikan oleh Allah kepadaku, sehingga kita kelola dengan baik. Wajib kita akan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iman saq kuat inaq, terutama rukun iman saq keenam niki, ie langan dengan lueq tame nerake. Lueq antan ngerum. Lupaq santan wah tetebing sehat isiq neneq. Lupaq santan wah tetebing segale-gale siq neneq. Sehingga demin kembe-kembe ngerumun ngeramin, ndeq naraq baitan beriman kepada Allah sekediq pun. Nauzubillahi min zalik. Baru yang ketiga, wa amila sholihan. Banyak-banyak beramal soleh. Lueq inaq, lueq antan gaweq beramal soleh. Karena inget-inget, amal saq mut gaweq ni ndeq naraq dengan nenaon ngewikan, teterima atau ndeq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie ampoq ndeq kanggo enget amal kesolahan saq wat gaweq. Apalagi yaq sampe bangge-banggean nina. Dendeq bae yaq sebut, apalagi yaq umbaran jok dengan lain. Side paling rajin ngaji leq Semparu. Ape ngaji saq mut gaweq ni teterima atau ndeq? Wallahu a'lam. Sehingga tak boleh berputus beramal soleh kecuali nyawa ini sudah berpisah dengan badan, Bapak Ibu. Enggak-enggak tetangkah beramal soleh walaupun hanya sekedar senyum kepada orang lain. Karena amal inaq, amal Bapak Ibu, amal. Kerjakan amal soleh sebanyak-banyaknya, karena kita tidak tahu amal soleh yang mana yang akan mampu membuat kita dimasukkan sorga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa ada sebuah hadis niki, Bapak Ibu, bahwa ada perkataan ulama mengatakan bahwa ada empat rezeki. Kalau kita terima rezeki yang empat ini, wajib akan diberikan ganjaran oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingat-ingat, ndeq naran bangket doang aran rezeki, ndeq naran kepeng doang aran rezeki, ndeq naran harte bende doang aran rezeki. Sehingga napi basen ulama, Bapak Ibu, qalatil hukama, "Man razaka arba'an, lam yahrimu arba'an." Sai-sai tetebeng empat rezeki siq Allah, ndeq niaq teharaman empat isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq pertame, Bapak Ibu, "Wa man razaqal istighfar lam yahrumul maghfirah." Sai-sai tetebeng rezeki tao kene astagfirullahal azim, entah haraman isiq Allah, lam yahrumu, tidak diharamkan oleh Allah, al maghfiratu, untuk dapat ampunan oleh Allah. Dengan istighfar niki rezeki nah. Anu lueq dengan din mele kene astagfirullahal azim. Ketika pelungguh teicanin tao kene istighfar astagfirullahal azim, maka itu rezeki yang Allah tidak akan pernah, pasti akan menerima istighfar pelungguh senamian. Silaq kadang-kadang leq majelis taklim, tetenaq kene astagfirullahal azim, kawan tegel HP. Astagfirullahalazim, kawan endah raos niki. Berarti dia itu tidak diberikan rezeki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, Bapak Ibu, berbahagialah ketika kita mampu mengucapkan astagfirullahalazim wa atubu ilaih, atau astagfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Karena Allah menjelaskan, Bapak Ibu, innahu kana ghafara. Karena Allah itu Maha Penerima maaf atau Maha Menerima, Maha Memberi ampunan kepada orang lain. Itulah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, wa man razaqad du'a lam yahrumul ijabah. Sai-sai tetebeng rezeki bedoe. Ingat-ingat, bedoe ni rezeki naq. Anu loeq, mohon maaf, jujur bae ni, leq oneq kelemaq ndeq muah bedoe. Anu loeq inaq, ndeq muah bedoe leq oneq kelemaq, ndeq sempat inaq. Doa ini adalah rezeki. Sai-sai tetebeng rezeki doe siq Neneq, maka lam yahrumul ijabah, tidak akan pernah, pasti pelungguh senamian selalu akan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anu sekat inaq, anu sekat tiaq sebut doe nun. Timaq ta mele meno meni, mungkin kita tidak mampu untuk menyebutnya ketika kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya rezeki yang besar itu adalah berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena Allah berfirman, "Ud'uni astajib lakum." Pokok ngendeng juk aku jaq, pasti kiaq beng, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silaq bae, mohon maaf. Kadang-kadang ite ndeq tuah nunas juk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaq doean anak jari meni jarang, Bapak Ibu. Yaq doean diriq yaq jari meni ndeq tuah, Bapak Ibu. Tetapi sekali berani berdoa, pasti kita semua akan diijabah dan diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pade baraq uiq terakhir niki, Bapak Ibu, kenyeket saq bedoe, saq suruq bace, "Ahmadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah," ketika di hari-hari terakhir daripada bulan Sya'ban. Subhanallah, Bapak Ibu, ketika kita ingin berdoa, padahal wah beniat tetilik bali. Subhanallah, searan ndeq tetebeng siq rezeki siq Neneq, kenyeken dengan khotbah no tedeng, Bapak Ibu, niki silaq. No ruen ndeq tetebeng rezeki siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rezeki masih niki, Bapak Ibu. Yang ketiga, Bapak Ibu, wa man razaka syukru lam yahrumul mazid. Sai-sai tetebeng rezeki bersyukur kepada Allah, pasti nyaq teromboq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anu berat dengan kena alhamdulillah syukur, inaq. Anu sulit, walaupun berembe-rembe kadang-kadang lupa kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terakhir, wa man razakat taubah lam yahrumul kabul, sai-sai tetebeng rezeki tobat isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasti dia akan diterima tobatnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga daweg mangkin, Bapak Ibu, rezeki saq empat ini kita jemput dan kita laksanakan. Yang pertama adalah berdoa, yang kedua adalah istighfar, yang ketiga adalah syukur, yang keempat adalah bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye pertahanan niki saq telu, saq empat niki. Siq pertame doe. Siq kedue istighfar. Siq ketelu adalah syukur. Siq keempat adalah bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jam pire pajer ini jaq nu mati, nu bongong di sini. Bareh lolos.